luung kén sing. Anggal nak jani nak mutang bisa galak iya mungkin iba. Iya dah. Pagi nepis muliang nak pis ni. Bedawa ci kasih kelapa cang lagi. Ini matiang kéné. Bisa iya galak. Anggal hati-hati. Matiang langsung kan. Aing bener masih. Luung juga sadi bener masih. Eh, wah, masalah tapi cina. Ada nak cina masalah. Matiang cina. Nah, iya udah matiang. Nah, matiang kan gitu. Ya kecuali, nah, matiang cina. Salah. Kita disebut melakukan pembunuhan karena dia meminta kita tolong bunuh aku. Ya bunuh. Sing kéto, nak manusa ngelah rasa sing ngidang onyang kéto. Sing ngidang. Sing ngidang. Angkala kéto carané. Berarti yang mau timpal, dosa yang selepes. Nah, horas, suud ci lepes cara. Asing ci lagi bunuh cang ya. Cuma cang orang gitu. Gel, bunuh cang, tebak cang ci gitu. Ci pedé ulin dija ci jasang. Sing cang pedé, sing. Artinya sebuah, apa artinya, konspirasi, konsolidasi dan apresiasi. Apa kena ci ngomong nih? Nah, ci ngerti apa sing? Apa, eh? Orang cang sang. Bener cang sing bani nyilih pis, ci menyama aja cang mesti. Ya boy nyama bang ya tak nyilih ya. Ini malu bang kan nyilih, kalau uliang aja pusing. Yang lah. Pusing uliang aja, ini kan macam ngomong. Ya, kan mesti. Ini kan cocok sih itu. Bang, sing sapih bungut itu.